ce fut par un jour bleu, par un beau 1er mai, où l'air était limpide et le sol parfumé, que dans l'île de miel s'établit notre race. Tous les dieux avaient fui, ne laissant point de traces. Mais le soir, dans les vents, leur colère sifflait. Longtemps le maigre pied des vaches fut sans lait. Les nobles dieux, gardant une rancune aux hommes, firent en une nuit tomber toutes les pommes. Et les plus clairs eaux que troublaient leurs chansons étincelèrent plus d'innombrables poissons. Mais enfin la prière apaisa les dieux justes. Une paix fut conclue, et nos peuples robustes partagèrent le monde avec ces êtres bons. Les dieux ont des palais splendides sous les monts, et des mines d'or vierges au profond de la terre. Hors de chez eux, cherchant la paix et le mystère, ils glissent dans l'espace ou plongent sous les eaux, le long des nénuphars et des rouges roseaux. Mais dans leur souterrain, l'on chante et l'on festoie. Au plus triste, le son des harpes rend la joie. Le tonneau cerclé d'or n'est jamais désempli d'une bière divine et qui donne l'oubli. D'énormes sangliers rôtissent devant l'âtre, et les femmes des dieux ont la grâce folâtre des chevreaux ou des fans de biche dans les bois, un rire toujours jeune et de si tendre voix. Pourtant les immortels ont des luttes secrètes. L'un d'eux, ayant quitté leur magique retraite, implorait du secours. Aide aux vains exploits, descendit chez les dieux, leur fit de justes lois, et revint en chantant par des routes peu sûres. Il rapportait un glaive aux mortelles blessures, des chants majestueux et plus beaux que les miens, un cheval sanglé d'or et 2 terribles chiens, dont la chaîne valait 300 femmes esclaves. Souvent aussi les dieux ont secouru les braves, Fergus, fleur des héros, contre 1000 guerriers, soutenait tour à tour des combats meurtriers. Lug, dans son grand manteau de pourpre aux reflets jaunes, emporta le blessé sous un vert bouquet d'aulnes, l'étendit, le pensa lui-même, sur ses yeux fit couler un sommeil calme et mystérieux, et Fergus, frais de corps et l'âme retrempée, put étancher la soif de son ardente épée. Les dieux ont le cœur tendre. On les vit maintes fois au noble jeu d'échecs jouant avec nos rois, risquer tous leurs trésors pour l'amour d'une reine. Il se peut qu'une fille aux noirs cheveux s'éprenne d'un prince ou d'un vaillant. Alors femmes et dieux, déesses et mortelles, par couple radieux, sans cela c'est jamais court le vaste monde. Ces âmes-là s'en vont dans une paix profonde, invisibles pour mieux savourer leur amour, ou changeant, si leur plaît, de forme chaque jour. Et j'en ai vu souvent qui murmuraient entre elles, cygnes au col de neige aux roses tourterelles, oiseaux divins au clair de lune voltigeant, liés par un joug d'or ou des chaînes d'argent.